Hola chicas y chicos, bienvenidos a un nuevo vídeo para el canal Homie 10. Hoy os traigo el mejor pack de efectos de sonidos que usan los youtubers famosos. Todos esos youtubers que tanto te gustan tu edición, estos efectos los usan ellos. Y tú me dirás, Homie, ¿cómo se descarga? Muy fácil. Lo único que tendréis que hacer es iros al link que tenéis en la descripción, que os llevará un archivo a Mediafire, que ahí solo lo descargáis y lo extraéis perfectamente. Y lo mismo se hace en Android. Pero os tendréis que instalar en la Play Store la aplicación que se llama RAR y los extraéis perfectamente y tal. Así que antes de pasar con los sonidos, intro. ¡Me docean! Amarillo, amarillo, amarillo los plátanos. Amogus. And his name is John C. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can. Dos mil años más tarde. Bruh. I believe I can fly. What the fuck? What the fuck was that? Oh no, returbio. Nope. This is Sparta! Bueno chicas y chicos, hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que os haya encantado y espero que ya podáis usar perfectamente estos sonidos que usan los famosos youtubers. Pero si en algún momento quieres más packs como de memes y tal, en la descripción te voy a dejar unos packs que están súper buenos, que te van a encantar, sobre todo para tus vídeos. Así que nada, recordad que si os ha gustado el vídeo y queréis más packs como este, recordad dejar vuestro like y suscribiros al canal y activar la campanita. Así que nada, hasta el vídeo de hoy, espero que os haya gustado y nos vemos en el próximo vídeo. ¡Chao!